Na ayat lom jih. "Innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama'u." Nyang takot bak jih keu Tuhan adalah ulama-ulama. Nyang takot keu Tuhan adalah ulama. Jadi ulama nyoe nyang na beuramal. Meunyoe lam tasawuf geupeugah jih, meunyoe hana meutamah teumakot keu Tuhan, gohlom tamah iéleumé lom. Nyang penting tiep beuet, tiep beuet peutasawuf pun. Tapi hana meutamah saah. Maken turun, maken jiôh ngon Tuhan. Nyan berarti ureuëng nyan berarti jih hana teumakot keu Tuhan. Nyan geupeugah tasawuf nyan ureuëng nyan hana meutamah iéleumé. Barô meutamah iéleumé, sikrek meutamah iéleumé, sikrek meutamah takot keu Tuhan. Meutamah lom iéleumé, takot lom keu Tuhan. Meunyoe takot keu Tuhan, teuntée han tasia-siakan peurintah Allah Subhanahu wa Taala, keucuali na keumaksudan. Ya. Ma ureuëng inong biasa. Meunyoe i dayah taat kadang. Teuka u gampông, ulée-ulée ka teuhah. Ulée ka teuhah, sembahyang kadang-kadang ka hana lé. Alasan-alasan. Kamoe berarti ureuëng inong hana wajéb sembahyang meunyoe ka datang bulan. Di tanggai mirah, kan. Ha, tapi keu alasan mantong. Padahai tiep hana geuseumah. Deungon ingat that ureuëng nyan, bék taat mata lam dayah mantong, watée woe gampông, beutaat cit. Ha. Nyoe lé gurée-gurée, teungku-teungku nyoe dalam watée jih, memang galak geumeukawen keu ureuëng inong dayah. Kareuna geuingat, óh woe gampông, geupatuhi, geutaat peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Hana saban ngon inong laén. Inong laén ban tameukawen, teuh honda keunoe saboh. Teuh pulan saboh. Teuh pulen saboh. Peugah rumoh ju. Padahai meunyoe geutanyoe ka tabuet, peue nyang wajéb berarti di lakoe geutanyoe geujok geutanyoe. Nafakah wajéb. Ya, siuroe saboh mot meunyoe linto gasien. Meunyoe linto kaya dua boh mot. Linto peuteungahan saboh mot seungoh. Pakaian nyang cit tasesuaikan. Ha, berarti makanan dengan lauk-lauknya. Kemudian pakaian. Ya. Nyang laén mandum hana wajéb. Tapi inoe keu lagée nyan, oh, bang ka meukawen sidroe ureuëng laén tu, na meusibuleuen, teuh honda, neubloe honda. Ka lakée honda, na wajéb bloe honda? Hana wajéb. Rumoh pih jeuet tasiwa rumoh ureuëng laén. Jadi, kareuna lé ureuëng agam nyoe geuteupeue pakriban ureuëng inong ka geuteupeue huköm-huköm agama, sehingga galak geumeukawen ngon ureuëng inong dayah-dayah ka jih. Tapi meunyoe ureuëng inong dayah nyoe keu lagée iéleumé nyang geupeuroleh lagée nyan geuboh u gampông, nyan berarti rugoe lah teungku-teungku nyoe geupiléh inong dari dayah. Nyang meunyoe inong-inong laén nyang keu ureuëng dayah, nyang lagée tapeugah bunoe ka jih. Teuh honda saboh, teuh rumoh barô lom. Ha, teuh bajée, tinggai minggu saboh bajée. Ha, tapi meunyoe ureuëng inong dayah ka geuteupeue bak jih. Nyang wajéb-wajéb nyan jeuet geulakée bak linto nyan. Tapi nyang hana wajéb, han jeuet geulakée. Ha, bék untuk gampông, ikab kana honda, tengok hana honda, jak bloe honda. Ikab kana rumoh, jak peugah rumoh. Padahai lam agama geutanyoe rumoh cit tasiwa rumoh ureuëng laén. Dah hana meusti beurumoh batée. Ya, jadi meunyoe di Yaman teudeungoe beurita, rumoh mantong lagée bilék ureuëng dagang di Aceh. Bilék meutambong-tambong, tambong-tambong, tambong laju. Ya. Meunyoe ureuëng inong geutanyoe tapeugah lagée nyan, han geutem. Ma di ureuëng agam nyoe, hana meuheueh sibeuna rumoh batée tadi. Dua tingkat lom. Tapi meunyoe hana keumampuan, hana mampu, ka keuh ubé mampu lah ka jih. Ya. Jadi bék lé tameukawen, talakée bak linto geutanyoe nyang hana-hana wajéb geutunaikan linto geutanyoe. Jadi kareuna geutanyoe ka meungerti lagée nyan, sehingga teungku-teungku nyang agam nyoe galak meukawen ngon ureuëng inong dayah. Mampu faedah. Meunyoe geutari, lé tatari dulu nyang keu ureuëng dayah kan. Ha, tapi nyan keuh tujuan jih. Supaya ureuëng dayah nyoe han geulakée nyang galak geuh nyan kareuna ka muphom masa geubeuet, peue-peue keuwajéban lakoe nyan harôh geutunaikan keupada ureueng inong. Ya. Lagèe contoh jinoe jih, ka tiwa rumoh nyang meuhan, ka tiwa di pulan, ka tiwa di pulan. Jadi jeuet lagèe nyan, hana meusti beurumoh droe, jeuet rumoh tasiwa. Meunyoe ka muphom lôn, na gak lakèe rumoh lom. Hana lakèe lé. Meunyoe ureueng gampông, pasti geulakèe, teuh honda barô. Peue honda, peue keu na? Kopi pih na. Teuh honda bulan. Peue bloe honda nyoe keudeh. Pih han lakèe lé. Peue nyang geubloe di ureueng agam, nyang geuteurimong lé ureueng. Alhamdulillah. Bermula ini, sifeuet Tuhan bunoe geubri taufik keupada ureueng nyang geupiléh bunoe, geubri faham ilmu syariat, itu diambilkan daripada hadis nyang sahih, dua nyang sahih. Bukhari Muslim. Peue hadis, "Man aradallahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Bermula siman nyang keuneuk lé Allah deungon siman akan kebaikan, ya, niscaya geubri faham ya Allah akan siman pada agama. Dari hadis nyan geupahami bahwa Allah Taala sifeuet nyan memberikan taufik untuk faham ilmu syariat ureueng-ureueng nyang geuradah keubajikan. Ma tapahami teukeudeh daripada hadis nyan bahwa meunyoe hana geujok keubajikan, berarti hana jak beuet lah. Hai kon jak beuet meusti budaya lah. Jadi nyang keuneuk jok keubajikan dunia akhirat, ureueng-ureueng jak beuet budaya. Ureueng jak beuet lah. Ya, meunyoe hana jak beuet, pasti hana keubajikan dunia, hana keubajikan akhé. Oh tabeuet ilmu fikah. Geupeugah lé ilmu fikah hareuem ceumeucue. Hana ceumeucue lé geuh jih. Sehingga teulamat jaroe geutanyoe. Hana keunong kok. Ataupun geupeugah meunyoe geutanyoe tatudoh gob, nyan berarti keunong had tudoh. Keunong jilid berarti 40 goe. Oh geutanyoe ka tabeuet ilmu fikah nyoe, hana lé keunong jilid, hana keunong kok jaroe, dan hana lé geupoh lé. Bila tapoh gob. Meunyoe meuzina hana keunong rajam, hana keunong jilid. Ka keubajikan lam donya nyoe lagèe nyan. Meunyoe di akhirat, keubajikan akhirat teuntèe tamong syurga. Ureueng nyang na jak beuet, kemudian diamalkan dari atau beuet nyan, lam donya jih seujahteura, hana keunong had macam-macam, di akhirat tamong. Nah, tapi lagèe bunoe, jak beuet, nyang ka jeuet tabeuet, taamalkan, taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bèk tamé hadis, "Al-ulama'u habibullah walau kana fasiqan." Ulama nyoe gaséh sayang, walaupun fasik. Na hadis nyang laén. Ha, teumasuk hadis lôn peugah bunoe, ileumèe hana taamal lagèe contoh bak kayèe hana faedah. Hana faedah tajak beuet. Tujuan tajak beuet untuk taamalkan. Tajak meurunoe ilmu pertanian. Ipeugah cara pula bau, ukeue jih tatanom lam tanoh. Tapi ternyata geutanyoe kon ukeue, pucôk jih lam tanoh. Ma na manfaat bagi geutanyoe? Hana manfaat. Jadi baru manfaat, óh lheueh na ileumèe, taamal, nyan manfaat di donya, manfaat di akhirat. Meunyoe hana taamalkan, sia-sia ataupun faedah beuet geutanyoe hana faedah. Ya, ureueng hana jak beuet lam nuraka, geutanyoe tajak beuet pula lam nuraka. Sedangkan tujuan tajak beuet nyoe supaya bèk keunong nuraka, beukeunong syurga, yôk syurga. Nyang keu cara jih, óh lheueh tabeuet, ka jeuet tabeuet, taamalkan. Ha, cuman bèk lagèe na ureueng Wahabi, ureueng peugah, kon peugah Wahabi. Peugah-peugah jih di ureueng nyan, "Fa'budullaha hatta ya'tiyakal yaqin." Watèe geutafsir watèe ayat lé ureueng nyan, ibadat gata kepada Allah, sehingga yakin. Sehingga datang yakin. Maksud uroe nyan, hana geuseumayang, pakon dai-dai, pakon hana seumayang, hana yakin lom. Pakon hana puasa, hana yakin lom. Ya, keunan lagée nyan geutafsir, "Fa'budullaha hatta ya'tiyakal yaqin." Padahai nyang makna jih, "Fa'budullaha hatta ya'tiyakal yaqin," taibadat Tuhan sehingga datang yakin. Toh yakin, maté. Maté ka yakin, sehingga ka datang maté, baru hana lé ibadat. Tapi gohlom datang maté, teutap wajéb ibadat. Ha, nyang keuh, berarti ata-ata syubhat-syubhat nyan Wahabi, beuneuteupeu dan neutanyong bak gurée-gurée thon. Jadi, supaya thon bék lé meuku-ku lam ulée thon, peue maksud. Lagée-lagée ka beutôi, yaitu awak Wahabi. Na cit lagée nyan. Lagée contoh, meuti geupeugah berarti lam hadih, meunyoe geutanyoe kuasa tadong, tadong. Meunyoe kuasa berarti jih taduek, taduek. Meunyoe hana kuasa taduek, taéh. Hana kuasa taéh, ngon até lah, ya. Taisyarah. Ya. Jadi, kheun awak geutanyoe meunoe jih. Kheun awaknyan, meunyoe meunan hana bab qadha seumayang. Sabab alat leumoh that geutanyoe, isyarah mantong ngon anggota geutanyoe, ataupun ngon até geutanyoe. Pane bab qadha seumayang. Ya. Jadi, kadang-kadang teumakan, oh, nyoe hai. Ya, kadang. Tapi keu lagée nyan jih. Jadi, lam agama geutanyoe, lheueh tapeubuet salah, berarti jih wajéb taubat. Ya, tubu ilallahi taubatan nasuha. Meunyoe tinggai seumayang, kiban cara taubat? Meunyoe ureuëng kafé, cara taubat tamong Islam. Meunyoe geutanyoe tinggai seumayang, kiban cara taubat? Teuntée ka taqadha, qadha seumayang. Jadi, meunyoe hana qadha, hana jalan taubat. Padahai jih nyang hana jalan taubat geupeugah, peue hana taubat? Yaitu, meunyoe ka trok nyawöng geutanyoe bak ghargharah, nyan hana bab taubat lé. Meunyoe gohlom trok nyawöng keunaleuem, teutap na jalan taubat. Teuntée bak sidroe ureuëng tinggai seumayang, kiban cara taubat? Sedangkan ubak Tuhan geupeuwajéb taubat. Meunyoe ka tapeubuet salah, nyan wajéb taubat. Kiban cara taubat? Hana jalan laén keucuali taqadha sembahyang. Hai taubat jih, peurtama tameungaku meunyeusal saat tinggai sembahyang. Keudua, taingat lôn han kubisa lé. Nyang keudua, taqadha sembahyang dan tabayeue peue-peue nyang na takot utang-piutang deungon ureuëng laén, nyan baru ka jalan taubat. Nyang keu nyang hék geutanyoe, meunoe geutanyoe meudagang. Geutanyoe meudagang tamutang bak koperasi, tamutang berarti bak kantin. Pat talakée meuáh lom taubat? Hai tujan lakée meuáh lé dah. Ya, meunyoe nan talakée meuáh masa tinoe hidayah, ka keuh amphon. Tapi meunyoe talakée meuáh masa hidayah, tabi-tabi meukeumat dosa-dosa geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi dosanya dosa umum. Pat talakée bak jih meuáh. Ya, kan barangkali meunyoe bak pimpinan bisa jadi na saboh keukuatan wilayah untuk memaafkan segala kesalahan berarti thon-thon nyoe. Tapi meunyoe hana lagée nyan, meukeumat sabe sampoe uroe kiamat. Mari tengok kadang-kadang biasa jih. Jak tamutang koperasi, bék tabayeue lé. Ya, jak tamutang ié bak kantin, ha, bék tabayeue lé. Nyang peurtama, ka salah that-that tajak pajoh ié reuôh. Ié reuôh hék gob ka tacok laba geutanyoe. Ha, nyang keudua, hana pat lakée, jadi sehingga tabi-tabi geutanyoe terhutang ngon manusia nyan sampoe trok uroe kiamat. Ya, meunyoe tutang berarti geutanyoe manusia, uroe kiamat akan tabayeue. Cara bayeue jih, meunyoe na keubajikan geutanyoe tajok ureuëng nyan. Hana keubajikan, tacok dosa ureuëng nyan tapeuék ateueh rhueng tanyoe. Ya, sabab geupeugah berarti jih, na padum boh peukara nyang mulia geubri lé Allah Taala bak geutanyoe. Di antara laén berarti jih, amalan nyang banyak. Nyan nikmat Tuhan paleng rayeuk jih. Tapi amalan nyang banyak nyoe bisa hilang jih deungon tameuupat. Meunyoe taupat gob akan jipajoh amalan geutanyoe di ureuëng laén. Jadi, pertama geutanyoe bék tameuupat. Nyang keudua, meunyoe ka tawoe, tabayeue utang nyan. Meunyoe hana tabayeue, talakée meuah. Bék sampai utang nyang sedikit sangkot paut sampai trok tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ban. Ahmaduhu ablagha hamdin. Aku pujoe akan Tuhan akan seubalaghah-balaghah pujoe. Artinya teuhabéh-habéh nyang pujoe. Dan seulengkap-lengkapnya pujoe. Artinya seumum-umumnya pujoe. Beureulah makna peue makna ahmaduhu ablagha hamdin, wa akmalah wa asymalah. Peue makna jih nyang maksud di sinoe? Beureulah makna asifuhu bi jami'i sifatillahi ta'ala. Ulôn sifeuet seukalian sifeuet Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sifeuet nyang jamil lah. Karena pakon? Karena nyan makna pujoe. Makna pujoe wasfu bil jamil. Tiep aku pujoe, aku sifat deungon jamil. Tapi maksud musannif ahmaduhu ablagha hamdin wa akmalah wa azkah, adalah geukeuneuk sifeuet seuluruh pujoe-pujoe nyang gét nyoe bagi Allah Subhanahu wa Taala. Mah hana geumungken geusifeuet cara tafsili, saboh-saboh, geukheun mantong cara ijmali. Ahmaduhu ablagha hamdin wa azkah wa asymalah. Nyang maksud jih gantoe geupeugah mandum sifeuet-sifeuet Tuhan nyoe lôn sifeuet bak Tuhan. Cuma karena mandum cara tafsili hai geusifeuet, geukheun mantong cara ijmali. Uroe nyoe ramé that berarti undangan jak teumanyong maén. Na 200. Hai takheun droe-droe jih, takheun mantong cara umum. Awak glah 3, awak glah 4, glah 5, keunong jak seumayang maén. Ha, takheun sidroe-droe nyoe, takheun jak mulu. Takheun sidroe-droe habéh watée panyang, takheun cara jumlah. Nyang meunan cit, ahmaduhu ablagha hamdin, akmalah wa azkah, akmalah wa azkah wa asymalah. Nyoe nyang maksud musannif keuneuk pujoe, keuneuk sifeuet seluruh sifeuet Tuhan nyang jamil mandum. Ya, cuman hai cara tafsil, geusifeuet mantong cara ijmali, cara jumlah. Pakon jeuet nyan murit jih? Ka nyan? Dan karena tiap-tiap daripadanya sifeuet Tuhan itu mandum jamil. Jadi, meunyoe jamil mandum, meunyoe meunan, meunyoe pujoe, adalah mandum-mandum sifeuet Tuhan keuneuk sifeuet bagi Tuhan. Ha, sifeuet Tuhan nyoe jamil hana nyang hana jamil. Meunyoe takheun bak sidroe ureuëng, bak geutanyoe jeuet takheun jih. Akiban neuartikan mandum pujoe. Padahai nyan kheun pujoe sifeuet jamil. Kadang na sifeuet nyang brok jih. Kakah na kheun watée jih. Pujoe lah jih. Tapi meunyoe bak Tuhan, maksud deungon ahmaduhu ablagha hamdin, akmalah, azkah dan asymalah, mandum-mandum sifeuet Tuhan, geukeuneuk sifeuet bagi Allah Subhanahu wa Taala. Geukeuneuk sebutkan kepada Tuhan lah. Ma pakon nyan makna berarti pujoe? Sabab makna pujoe wasful jamil. Sifeuet Tuhan mandum jamil. Jadi berarti bèk tapike geutanyoe watée makna ahmaduhu nyoe, asifuhu bi jami sifatihi, ka salah. Sabab makna pujoe wasful jamil. Keunoe kan sikalon sifeuet. Ka salah, hana salah jih. Sabab sifeuet Tuhan mandum jamil.